Kalyana Mita Kore Kamatansia Maya Yichin Kunabarega Choku Myoboy Kambira Jakatangata Kambira Katangata Kambira Kata Kambira Kata Sara Isa Liban is Sade Neshane Diazaga Jong Jose Prisadupa Sesate Nene Diazaga Olivegia Dia Doza Konavan Sesate Nene Diazaga To the Fiagu Yogi Atunia Rividan Bawana Sate Diazaga Iraria Kukurele Atuvira Ko Mi Buni Yogi Miaguleve Sapine and Yivo, the twin Ponsaviro Shin Timpia Tapuya a Yechira Holudago, a late Haviro Pionida, near Shito Valley. Tinileve Po Mobile Valley, Jejabia Nale Vido Gigi Nian people yard. Saruna Latin who Ponsaviro Shilin Timbiabuya, Ludi Dia Timabara Radine Unia Topia Tade Ponzan Lego when Una Taviro Selection in Timbiabauma Tisaliva Pavo Prisatamupa Padwavo Madrid Sam Padwavo. The Venerable Sayadaw feels that he still needs to explain some more on the sixth quality of a spiritual friend or of a meditation teacher, as is given in the Pali language as Gambirancha Katam Kata. Namely, he or she should be profound in speech. And the meaning of this is that the spiritual friend or the meditation teacher who is a spiritual friend should be able to explain things related to the Four Noble Truths, satyas, should also be able to explain regarding the cause and effect relationship in the form of the dependent origination, paticca samuppada, and Dhamma, which is very profound. Furthermore, this the teacher, meditation teacher, should be able to explain on the 37 requisites of enlightenment, the Bodhipakkhiya Dhammas, which are also very profound, and the spiritual friend should explain in particular on Satipatthana, which is directly related to, or which directly concerns the meditators. And these explanations should be given according to the text. And it is already 2 days that the Venerable Sayadaw has expounded on this topic, and he feels
that still some further explanations are needed, especially how the Four Noble Truths are included in one's practice, as well as dependent origination, paticca samuppada, and satipatthana itself, and so that the meditators will clearly digest this topic. Numuna Ponzali Tobia Doragaro Mamaga Tain Chareka Taimu Susai Malushi Tainekaitama Tishani Taina Sea Sinsit Nandiane Taina you Sinsit you diaboli Press up bit of pinivoli Chain Daga Siasa Vido, Swimmers were shoot it. Yogi Boko Ma Tadi Tamari Ari Tana Luciano The Karakama Tayine Sinsit Nandiazi Yautoreka Tila The Karakama Leve Taine Yu Sinsi Yautoreka Tila Nandiane Yudia Mayove Gwe Bia Tila Nandia Sinibo Masika Biwa Jado Anika Jado Lishi Secularia Taloni the Kuyin the Kujin Tari Levatini Roda Taina Yu Sinsin Leve the war do the Ori Lily Vido Tin Tong Vido Yada Pele The Quayamida Levati Nane to Kunetaku Matu Quavia Vonim Hovu a Duru Sessa Pini Nadia de Udia de Roma the Mure the Sene the Tanem Hope Body a Pele body Quayamida Timi and that Parano. Elutim in a law on level say I appear take my about the go level you teach here. The care go Amandiari Utilu Sandale Pimja about it. You are Suji Sandavole here about it. Yesuja Sandavole Timbola de Yoko. And it told chocolate through Kuna USJ the mu Wisara Nevoli, David Alepsito Chukti Sarabani, Chukti Chulita, was an Akugo, and it told chocolate Kajado, Chijoni and Nakuda Kare, Tuavida Pitora. Savida Pietro, the warrior. It is on the warrior, the fire. Shukui, the Shimata say Yauto. Don't appear by our boy and Yoli Shabito Lulum Yago. Nucha, take your pellet of fire. It's a city, yo ye, Pinti Pinto Lulum Yago. Near active in your second name, active in your As if it feels she when suicide video, outside video, feel like they never the deer edible macadora. The IO pencil mirror. So there's a pencil mirror she edible as a clear say chat or about it. No paying up the deed of my deed, they were lay ladder about it. Tamanga Shanga Mani Luciano Polare Aum Choria Macado Bamamadi Bamadido Badile Miluciano Yiriara Nevolidama Tiari Shop Bureau Tiari Champamito Bureau Condansia Dati Tia Jambio
Nyama no de ko bai nyama pa hu de. Tui chung je the bo ga le be, tui ya de the bo le be. Pi pi mi mi shi ma tam shin phit da be. Ko na a pi ne. Hola. Chin da kai pi do bo li. ပေါ်တဲ့အာရုံနဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့ချုပ်တီးမိအောင်ပေါ့လေဇန်သဘောပါပြီးတော့အဆိုင်မှုအပြည့်ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆွေးမြဲစွာမှတ်မိပြီးတော့အဲ့ဒီပုံမှာစိုက်ကြပြီးတော့တဲ့ကြတော့တာပဲအဲ့ဒါကိုယ်တိုင်မြင်လာတော့တာပဲအဲ့ဒါမြင်တာကိုအမှန်ပြောတော့တာအမှန်သိသွားလို့ရှိရင်အမှန်ပြောတော့တာမြင်ရမှန်ပြောဉာဏ်မြင်တော့တဲ့ဉာဏ်ပါလာတဲ့သဘောစင်လာပြီတဲ့တွေ့ရတဲ့သဘောလေးရတယ်သိစင်ကြတာပဲဒီမှာတချို့ယောဂီတွေစစ်ကြည့်လို့ရှိရင်ထင်ရကြံပြောတာတွေပါလာတော့ဘုန်းကြီးကတော့မကျင်တော့ဘူးလို့တော့မပြောလို့ပါဘူးလိုတော့လိုနေသေးတယ်လိုတော့ဖြည့်ဖို့ကမ္ဘာဆရာကြီးဖြည့်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာမြင်နေပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ယောဂီအများသိအောင်ဆိုပြီးတော့တရားဟောတဲ့အခါမှာလုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုပေါ့လေတော်တော်လေးတည်နာလေအောင်ဆိုပြီးတော့လူမှုတော်ပုံစံလေးတွေထုတ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြပါတယ်အကုန်လုံးအသေးစိတ်တော့တင်ပြလို့မရပါဘူးမတင်ပြနိုင်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒါဒီတင်ပြနေလို့ရှိရင်အချိန်အများကြီးအသုံးချမှာပါအများအားဖြင့်အမေရိကန်တွေကအတွေ့အခေါ်ညာတွေကအမှန်ကောင်းတာပါရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့အနွယ်တွေဆိုတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာကတော့နည်းနည်းလေးတစားလေးတစ်ခုလေးပြောလိုက်လို့ရှိရင်နီးပေါင်း1000နဲ့ပေါ့လေလက်ပတ်ဆင်ញင်နိုင်တဲ့ဉာဏ်ရှိတယ်ဆိုတာကိုအဲတော့နည်းနည်းလေးနမူနာပြောလိုက်လို့ရှိရင်ရှင်သာရိပုတ္တရာအနွယ်ဖြစ်ကြတဲ့အမေရိကန်တွေပေါ့လေလွယ်လွယ်လေးနဲ့သိနိုင်မှာပဲဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးကတော့အဲ့လိုယုံကြည်ချက်နဲ့နမူနာလေးတွေပဲပြပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြပါတယ် Now, the other day, the Venerable Sayadaw gave an illustration for for what was mentioned early on, namely the change of posture from the standing posture into the sitting posture. When one focuses one's mind, first of all, on the intention to sit down, then one will see that it's actually a series of such intentions, and that an intention or a series of intentions represents mentality, nama, and then when the meditator when the meditator continues to focus on this process, then he or she will see a series of physical processes of lowering the body, part by part. And this happens when one observes this process in a concentrated manner, with concentrated mindfulness. A meditator then will sometimes see a series of such intentions. So this is mentality, and sometimes the meditator will see a series of physical processes of lowering the body, of sitting down, which is materiality, rupa. And the meditator then will understand, will see these two very clearly without mixing them up, without getting confused about them. And when the mind falls on, the meditator will understand that these are two different categories. They're fundamentally different. And when the mind falls on the process of the intention to
do to sit down, then this will be known in a very clear-cut manner. Likewise, when the mind falls on this physical process of sitting down, this too will be known in a clear-cut manner. And the meditator will understand that these two processes are not the same, and that they arise in pairs, one pair after another. So an intention and then the corresponding physical process and so on. And in order to see all of this very clearly, a meditator needs to have faith and also a strong desire to see the truth. And on top of this, a certain jhanic factor of aiming vitakka should be present. And this aiming or vitakka in the Pali language can be compared to a needle, with which one penetrates into a piece of cloth. So one stitches, and then with the help of a thread and the needle, one then tacks together or ties together two pieces of cloth. And so the thread will keep these two pieces of cloth together. And so in the same sense, aiming vitakka performs just this function. It keeps the observing mind and the object together. It's like the stitching. And so then furthermore, effort needs to be there, so the mind needs to be pushed or propelled or sent towards the object of observation. And during one's observation, one, as a meditator, one should not be sluggish, lethargic, lazy, and so on. But rather, one should be active, dynamic, and practice with much or in an urgent manner. With this, mindfulness will arise in the mind. Mindfulness will or with mindfulness one will observe the object, and the mind will be able to catch the object. And then based on this, the mind will penetrate sink into the object, be fixed to the object. Now, with the superficial observation of an object of observation, the mind will not stick to the object. And as a result of this, one will not know anything about the object. And not knowing anything, one will just imagine about the object, and then during one's report, one will report from imagination, and as a result of this, one's report will, the nature of what one is reporting is not going to be clear. Now, when one observes an object with much force, namely with aiming and full effort, then the mind will penetrate into the object. And the Venerable Sayadaw has noticed that there are some meditators who report, or some meditators who are somewhat indulging in imagination, and when they report their experiences, well, then the experiences or the report is not very clear. So he's saying this not in order to criticize, but rather he
he will give all these explanations so that the meditators understand how important it is to observe properly and to know clearly. And so, therefore, the Venerable Sayadaw will also give an illustration. And so, when he gives an illustration, he cannot explain everything because there's not enough time for this. And so, being here in the States, in the United States, where thinking and analyzing is given much importance, and where this intellectual capacity is well developed, the Americans are like the elder Sariputta. When one point of a certain topic was mentioned, then he could think of it or understand it in 1,000 different ways. So likewise, the Venerable Sayadaw hopes that by giving you one illustration, one clear-cut, straightforward explanation, you will be just like the elder Sariputta. You'll be able to understand it in 1,000 different ways. The Karakava Yanji Shinia Dhamma Bokuri no Yogdora Lechidabara. Yanji Shin Sindaributra Solution Tawagari Rema Payanini Yanji Lusovara. Tulo Yanji to the Bama Mishu, do a Yanji zone Lusovara. Buddha out to Anya Jizo, and routing Yajishim Shibara. Davi Melo Sindaributan Shimogan and Totavam Shibi a tech map for the Yashi to a two dear Atote Kama Shimogulanga Kuni at Dwemha, Ida Gonkayana, etc. Sindaribuddha the part no chavido. The Rinapa Atoma Yana Pipare. Tiro Yaji Shinha, Ayarai, Shiranga, Maho Foods Ravoli. Pavilo Noja, the Desero Mega Twimia Dabale, Dabajone, Belules Ravoli. Era Twimia Ravoli. Nibon so never, who got lesson and the got lesson as a they are to Temapo, they are to Ranaviago. She Mogulaga, New Jared, and the Karaluda. The part them have a Yana Shedora. The Foyero Sindaributra Amuri, what in a way they are to the Kaitan Limaro, Sindaributra. A late lady cannot chat Hajazama. She mogulay a late lady cannot cocaine Yazama Savoni. Banjajimane. No, the fact that a person possesses great intellectual capacity is not always to an advantage. Sometimes, a person who has such a great intellectual capacity may turn out to arrive later. Or achieve a certain goal later than somebody else who does not, whose intellect is not developed that much. Now, apart from the Buddha, the elder Sariputta was
recognized as the most of the person of a great possessor of a great intellect or great knowledge. Now, when the elder Sariputta and the elder Moggallana practiced meditation together, then it was the elder Moggallana who became an arahant within just 7 days. And it took the elder Sariputta it took him 1 week longer to become an arahant. So he was late by 7 days. And why is this so? Because he indulged in a lot of thinking, analyzing, and so on. Thinking in this way, thinking in that way, why, how, and so on and so forth. Now, as a result of this, the elder Sariputta, or it took the elder Sariputta more time to gain arahantship than it took the elder Moggallana, who did not spend much time on thinking. Now, you being descendants of the elder Moggallana, the Venerable Sayadaw Paṇḍitā would like to entreat you to temporarily put all of your thinking, all of your questions, all of the intellectualizing aside and just practice in a simple manner. တတိပဋ္ဌာနာဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်သိလို့ရှိရင်အလုပ်ကောင်းကောင်းကြီးဖြစ်တာပါပဲတတိပဋ္ဌာနာဆိုတာဟိုကယူကွန်းအာယုံပေါ်ခြင်းတစ်ချိန်တို့တစ်ဟုန်တို့ပေါ့လေအဲ့ဒီအာယုံကိုအချိန်မီဖန်ဆုံမိဖို့ရာအရေးကြီးပါတယ်အချိန်ပါရပါတယ်စိတ်လေးနှိမ့်ကန်နေလို့မရဘူးစိတ်လေးနှိမ့်ကန်လို့ရှိဟိုကအာယောပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားပြီးမီတော့အလွန်ကိုပဲအပူတပြဲပေါ်လေနှုတ်ကြတိတ်ကြွဖြက်လက်မှုရှိရပါတယ်နော်ချိန်ပြီးပေါ့ဒီတော့ပေါ်လာတဲ့အာယုံအမိဖမ်းဖို့ရာအတွက်တိတ်လိုအပ်တာဖြစ်တော့ဒီကြားမှာအတွေးတွေဝင်နေလို့ရှိရင်အချင်းကြီးပဲဘာမှအကျိုးမရှိဘူးပေါ်တဲ့အာယုံမှတ်မိဖို့ဆိုလို့ရှိရင်မတည်ဘူးဖြစ်သွားတာပဲအဝိဇ္ဇာလည်းဖြစ်သွားတာအဝိဇ္ဇာဖြစ်ရင်နောက်ပိုင်းကသူ့နောက်လည်းနောက်ပါနေပြီးတော့အကုသိုလ်တွေလည်းဝင်လာတာပဲအကုသိုလ်ကိုပေါ့လေကိလေသာကိုသူကတော့ဝင်ပေါက်ပေးလိုက်တာခွင့်ပေးလိုက်တာပေါ်ချင်းလည်းငင်းခြေသားကစီရဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာဖတ်လို့ရှိရင်အကုသိုလ်အခွင့်မရတော့ဘူးကိလေသာအခွင့်မရတော့ဘူးအဲ့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်တော့အဲ့ဒါအနှစ်သာရရှိပါတယ်ချိန်ဆစဉ်းစားနေတာဟာတက်တက်မဲ့ဖို့တန်တဲ့အချိန်တွေကိုဖြုံးတိပြနေတာပါပဲတော့ရက်တာကြာညောင်းသွားတယ်ယုံနာညောင်းကကောင်းကောင်းမကွဲဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တော့အထုဝါဒဟာအချိန်ကုန်တော့လူပန်းတော့အကျိုးကျေးဇူးမရှိပါဘူး။ဒါမှမဟုတ်ဘုန်းကြီးတို့ကဒီကိစ္စမှာတော့တွန့်တင်ရမှာပဲယောဂီတွေကိုတော့ It is valuable to know the meaning of Satipatthana. Now, Satipatthana means that as soon as an object arises, right away one captures this object with momentum. And in this one needs urgency needs to be there, and one also needs to be alert. And
as it is very important to catch the presently arising object, the thinking comes into the way. And it's more of a hindrance than anything else. The thinking is quite useless. And when there's much thinking, or when the thinking comes in between, then one will not know the nature of the object, and this not knowing means that ignorance arises. And this then opens up the path to the mental defilements, the kilesas. So as soon as an object arises, one needs to observe it, or one needs to rush towards it, label and observe it right away. And this is very valuable. And there's no time for thinking in this. If after a number of days of meditation practice, a meditator has not yet seen the difference between mentality and materiality, and then it's the Venerable Sayadaw's duty to push the meditators. Mamaထိုင်ချတဲ့အခါထိုင်ချတဲ့အခါမှာတာမန်ကြည့်လို့ရှိရင်တော့ထိုင်တာပဲထိုင်တာငါပဲငါကထိုင်နေတာပဲဒါတော့သိတော့ပါဒါသမယိုးကြသူလည်းသိကိုလည်းသိပဲအလေးကြဖို့အသိပဲဘာမှတောင်းဖို့ရှိတဲ့အသိမဟုတ်ပါဘူးဒုက္ခသစ္စာမြင်နိုင်ခဲ့လို့နည်းနည်းတယ်ဆိုတာပေါ့မြင်နိုင်ခဲ့တဲ့အမြင်ကိုအားပြည့်နဲ့ထည့်ပြီးတော့ကြည့်မှမြင်ရပါတယ်တိတိကျကျတယုတ်တည်နဲ့စိတ်ဆက်ဆက်ရှင်းသားကစီအားဆိုင်ပြီးတော့မှတ်လို့ရှိရင်ထိုင်ချတော့မှအပြုတ်တတိသမารီအားကောင်းနေလို့ရှိရင်အစဉ်သက်ထိုင်ရင်းတဲ့နံတရားထိုင်တဲ့ယုတ်ကိုယ်ပြပြီးတော့သိလာတာပဲဒီတော့ထိုင်မိပြုထိုင်ញင်မှုနဲ့ထိုင်ရုပ်ဟာဒီနှမျိုးပဲရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီနှမျိုးအပြင်အပူမပါတော့ထိုင်ញင်တဲ့နန္တရားနန္ဒုက္ခသစ္စာလည်းပဲမြင်နိုင်ခဲ့လို့နေနေတာလည်းမြင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သိသွားပြီနာမထိုင်တဲ့ရုပ်အစဉ်စဉ်ကိုလည်းပဲမြင်နိုင်ခဲ့လို့နေနေတယ်ဆိုတာအားပြည့်နဲ့တိုက်ကြည့်တော့မြင်သွားပြီအမှန်မြင်သွားတာပဲဒါဒုက္ခပရိညေယံဆိုတာပေါ့လေဒုက္ခကိုပိုက်ချသိရမယ်ဆိုတော့ဘုရားရဲ့မိန့်မှာချက်အရာပေါ့လေကိုယ်ကိုယ်ပြပြသိလိုက်တာပဲအဲ့ဒါစိတ်ကူးနဲ့ထင်သိတာမဟုတ်ဘူးဘုဒ္ဓဝိထာနေရရှင်းသားကစီအားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှိလို့သိတာပြီးတော့ထိုင်နေတာလည်းအတ္တကောင်မဟုတ်ဘူးထိုင်တာလည်းအတ္တကောင်မဟုတ်ဘူးအသက်ရှင်နေတဲ့အကောင်မဟုတ်ဘူးဆိုတာဟုတ်တာကနာနဲ့ရုပ်ပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုလဲတည်သွားတဲ့ကအစွဲလဲကျွတ်သွားတယ်အတ္တအစွဲလဲကျွတ်သွားတယ်တော့ပြီးတော့အမှန်မသိတဲ့မောဟအလွဲကိုရှောက်တည်တဲ့မောဟအဲ့ဒါလည်းပဲကျင်းသွားတယ်အဲ့ဒီထိုင်စေကာလမှာဖြစ်တဲ့ပုံရောအချင်းရပုံမှာရောအခြားခြားယုံနာတရားတွေပုံမှာရောအကောင်းထင်ပြီးတော့တာယာတက်မဲ့တဲ့တောင်းတတဲ့တဏှာလည်းကျင်းသွားတယ်ဘယ်လောက်ကောင်းလဲတော့အဲ့ဒီမရှိတော့အမှန်သိလိုက်တာနဲ့ပဲဇီဝအတ္တအသက်ရှင်နေတဲ့ကောင်မဟုတ်ဘူးဆိုတာလည်းရှင်းသွားတာပဲတာယာတောင်းတတဲ့တဏှာလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးလားအဲ့ဒါရှင်းပါလေပြီးတော့ထိုင်စေခဏနဲ့ထိုင်နေတာကနာထိုင်တာကယုတ်အတ္တကောင်ဟုတ်အသက်ကောင်ဟုတ်ပေါ်နေတာဟာထိုင်စေခဏမှာပေါ်နေတာဟာနာနဲ့ယုတ်ပဲဆိုတာပေါ့လေကွဲသွားတာလည်းပဲခုနဇီဝအတ္တအစွဲပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းပြုတ်သွားတာပဲအဲ့ဒါလည်းကျင်းသွားတာပဲအဲ့ဒါအကျိုးမြတ်တွေရလိုက်တာအမှန်သိလိုက်တာလည်း
back to the illustration mentioned early on, namely the change of posture from the standing posture into the sitting posture. Now, when one looks at this as one usually does, then it's just an ordinary, one perceives it as just ordinary sitting. Or one might perceive it as I am sitting. And so this is just an ordinary perception of things. But when one, or in order to see what is difficult to see and what is also profound, such as the noble truths, then one has to observe with full mental force. And as a result of this, one will discern that there is involved in this change of posture, first of all, a series of intentions to sit down, which represent mentality, and then there's a series of physical process of processes of actually sitting down, and only these two exist. Nothing else exists, and if one sees, for instance, the series of intentions, then one will understand that this is difficult to see and also profound. And likewise, seeing the series of physical processes of lowering the body, this too is difficult to see and profound. So this kind of seeing then is discerning phenomena distinctly, discerning the dukkha, the suffering, distinctly, dukkha parinya in the Pali language. Now, in this context, one will understand that in wanting to sit down, there is no atta, no self or soul involved. And there's just the intention. And when one sees according to reality, then one will be free from the wrongful belief in the existence of a self, atta deity. And furthermore, with a clear discernment, one will be free from any kind of craving or attachment to the process, and so as a result, or there's no more tanha, and one will understand again that the intention to sit down is mentality, and the physical process is materiality, and that in this entire process, there is no self or soul or atta involved, and with this one topples the belief in a self, and this is of much benefit.
Tattvaတိုင်းမှာTattvaတိုင်းရဲ့ကိုယ်ထဲမှာပေါ့လေအသက်ရှင်နေတဲ့အတ္တလေးရှိတယ်ဆိုတာအစွဲပေါ့နာနဲ့ယုတ်ဒီသဘာဝနှစ်ခုကိုရှင်းလိုက်တာနဲ့သိလိုက်တာနဲ့ပဲဒီအပြင်အပေါ်မရှိဘူးဆိုတာနားလည်သွားတယ်ရှင်းသွားတယ်Tattvaတိုင်းကိုစီပေါ့လေအတ္တလေးဆိုတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာနားလည်သွားတယ်ဒီTattvaလေးဒီဇီဝအတ္တလေးနဲ့ပဲမြင်တာလဲသူပဲကြားတာလဲသူပဲနာနာစားတာထိတာသိတာသူပဲခုနထိုင်တာလဲသူပဲထိုင်နေတာလဲသူပဲဆိုတာပေါ့လေတကောင်နဲ့ယူထားတာကိုသူပဲဒီတော့အဲ့ဒီဆွဲလည်းမရှိတော့နာနဲ့ယုတ်သဘာဝအစစ်ကိုပိုက်ချသိလိုက်တာနဲ့ပဲခုနအတ္တလေးနဲ့လုံနေတယ်ဆိုတာလည်းမဟုတ်တော့ဘူးနိုင်ုံတစ်ပါးပဲတွဲပြနေတာသိတာပဲဒီအတ္တလေးကမြဲတယ်ဆိုတာလည်းပဲအဲ့ဒီလိုပဲဆွဲထားတာရှိတယ်လူသာတည်သွားတယ်အတ္တလေးကကျမ်းနေတယ်နောက်ဘဝမှာအဲ့ဒီအတ္တလေးကသွားပြီးတော့ဆက်ရတယ်သို့မဟုတ်ကောင်းငင်ကအတ္တကြီးမှာသွားပြီးတော့ပူပေါင်းပြီးတော့တကယ်ချမ်းသာရတယ်ဆိုတာအစွဲရှိသလားအဲ့ဒါလည်းမရှိဘူးဒီကောလည်းရှိတာမရှိတာမဟုတ်လို့ကောင်းငင်မှာလည်းသွားပြီးတော့ရောက်ဖို့လည်းမရှိတော့မရှိတဲ့ဟာလည်းမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးတော့အဲ့ဒီအစွဲကြီးကျွတ်သွားနိုင်တယ်တော့ဒီတော့တာယာတတ်မဲ့မှုလည်းပဲကင်းတဲ့အပြင်အမှန်တိုင်းသိသွားတော့လွဲမှားတဲ့အစွဲလည်းပဲကျွတ်သွားတာပဲတော့When one clearly discerns mentality or when one observes mentality and materiality, nama and rupa, and clearly distinguishes the one and the one from the other, then with this one will be free from any form of craving or attachment. And this occurs not only with regard to the process of sitting down, but also with regard to any other object. And this freedom then from craving is known as samudaya satcha, namely the truth of the origin of suffering. And so automatically, with the clear discernment of mind and matter, the craving gets abandoned. And this happens by as soon as knowledge is there, then this craving gets abandoned. Now, furthermore, when discerning at mentality and materiality, a person may be of the opinion that there is or there exists a self, a so-called atta. And when discerning mentality and materiality, one understands that there is no such self, or no such self. Then again, some may be of the opinion that there is a so-called individual self or soul, known as jiva atta. And it is the belief says that this jiva atta orders a person to do this or that. Now, upon proper observation of what is actually happening in the body, then one realizes that there's just mentality and materiality, nama and rupa, and with this wrongful belief in the existence of an individual soul, jiva atta, falls away, gets removed. Now, some may hold the belief that that this self is eternal. So even though the human being
may pass away, the self, however, is eternal and it lives on. Or a variation of this view is that after death, this individual soul will go into union with some great soul. And this particular view or belief also is, or one can overcome this wrongful belief through direct observation of what's actually happening, and by discerning mentality and materiality. So, apart from overcoming craving tanha, this discernment of mind and matter also helps a person to be free from the wrongful belief in a self or soul. ဆက်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့အာယုန်တွေရှုလို့တတိသမารီအားတွေကောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အတိကတဆင့်တိုးလာတတ်တယ်ဆိုကြပါစို့ခုနထိုင်ချတဲ့ခိုက်တမှာနာနဲ့ရုပ်ကွဲပြီးတဲ့နောက်မှာဆက်ရှုလို့အဲ့ဒီပိုင်းလေးရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်မထိုင်ရင်နဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်အကြောင်းထိုင်ရင်နဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ရောက်ထိုင်ရုပ်စဉ်စဉ်အကျိုးနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သိလာတခါတခါမှထိုင်နေမှရင်ထိုင်နေစိတ်အစဉ်လေးကုန်သွားတော့ကြားရမှာပေါ့လေရက်နေတာလေးရှိတယ်ရှေ့ဆက်မထိုင်ဖြစ်တော့ပဲနဲ့အဲ့ဒါလေးရှိတယ်ဒီတော့ထိုင်နေတဲ့စိတ်အားကောင်းပြီးတော့ဆက်ဖြစ်နေမှထိုင်ရုပ်စဉ်စဉ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒါပြတ်သွားလို့ရှိရင်ထိုင်နေရုံဖြစ်တော့ဘူးဆိုတာပေါ့လေအလုံးထိရှားပါတယ်ဒီတော့ထိုင်စေခဏ၌ထိုင်နေတာကအကြောင်းနာထိုင်နာကအကျိုးရုပ်ပေါ်တာအကြောင်းနဲ့အကျိုးသာဟုတ်တယ်ဒါပါပဲအကြောင်းနံတရားလည်းဟုတ်နေတယ်အကျိုးနံတရားလည်းဟုတ်နေတယ်ပေါ်တာအကြောင်းကျိုးသာဟုတ်တယ်ဒီတော့ဒီမှာပရမအတ္တကြီးအလိုကြဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေထိုင်ရုပ်ဟာထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ရောက်ဖြစ်တာထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ပရမအတ္တကြီးလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးနာမယ်အကြောင်းနံတရားပဲပရမအတ္တကြီးလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအကြောင်းနံတရားမှာပရမအတ္တလည်းမရှိဘူးပရမအတ္တလည်းမဟုတ်ဘူးပရမအတ္တလည်းဝင်ပြီးတော့ပူးပြီးတော့လည်းပဲပူးပြီးတော့လည်းဆောင်ရနေတာလည်းမဟုတ်ဘူးဟုတ်တာကပါလေအကြောင်းနံတရားပဲအဲ့ဒီအကြောင်းနံတရားကြောင့်အကျိုးရုပ်တရားတွေစက္ခစက္ခဖြစ်နေတာအဲ့တော့ပေါ်တာအကြောင်းကျိုးတာဟုတ်တယ်ဖန်ဆင်းကမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေမဟာဗြဟ္မာကြီးရဲ့ပရမတ္တကြီးရဲ့ဖန်ဆင်းကမဟုတ်ဘူးဆိုတာသိရှင်းသွားပြီဖန်ဆင်းကလည်းမရှိပါဘူးသူဖန်ဆင်းလို့ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဓမ္မအခုအကြောင်းနဲ့အကျိုးကလည်းဆက်ဆက်ပြီးတော့သိနေတာအကြောင်းပဲဖြစ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးဖန်ဆင်းကဖြစ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးတိုင်းမလားရှင်းနေတာပဲရှိမီဆိုလို့ရှိရင်သူလောနဲ့ပေါ့လေမဝေခွဲနိုင်တဲ့သဘောဝိသိကိစ္စဆိုတာလည်းကျင်းသွားတယ်အဲ့ဒီအကျိုးမြတ်တရားလာတဲ့ဓမ္မဒါဟာထိုင်ရတဲ့မမကနေပြီးထိုင်ချတဲ့အခါမှာတရုတ်တသေးနဲ့ချိန်သားခဲ့စီရဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှိတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်မှာတတိသမารီအပြည့်လာလို့ရှိရင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သိတဲ့အခါမှာကြောင်းကျိုးဖြစ်စဉ်ကြီးသာရှိတယ်ထိုင်ပြီးတော့ထိုင်ကြတဲ့အခါမှာကြောင်းကျိုးဖြစ်စဉ်ကြီးအပြင်မရှိထိုင်ရုပ်စဉ်စဉ်ကိုလည်းပဲမဟာဗြဟ္မာကြီးကဖန်ဆင်းလို့ပေါ်တာမဟုတ်အကြောင်းပဲပေါ်တာမဟုတ်အကြောင်းနဲ့ပေါ်တာသူ့အကြောင်းနဲ့သူ့အကျိုးနဲ့ပေါ်နေတာပါဆိုတာပေါ့လေယုံမတန်တရားကင်းလောက်အောင်တခါလေးရှင်းသွားတယ်သူလို့နဲ့တွေးတာမဟုတ်တော့ဘူး
အဲ့ဒါကပရမအတ္တအစွဲကင်းသွားပုံပေါ့ဒီအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်သိလို့ရှိရင်ပရမအတ္တအစွဲကင်းသွားပုံသူအကြောင်းနဲ့သူအကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံနေသိလို့ရှိရင်ပရမအတ္တအစွဲကင်းသွားပုံနေပါပဲဒါနမူနာပါပဲတပင်ရည်ရှိသေးတယ်ဒီပြင်အကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပုံနေအများကြီးရှိပါသေးတယ်When one continues to observe the presently arising objects, then one's knowledge, one's insight knowledge will progress further by one step. And one will see as a meditator that the intention to sit down is the cause, and the physical process of sitting down is the result or the effect. And sometimes, and this is known or discerned clearly, sometimes one may find that halfway during the process of sitting down, there is no more intention to sit down, and so the intentions exhaust themselves, and then one ends up in that posture halfway between standing and sitting. Or at times it may occur that there's no intention to sit down, and as a result, the physical process of sitting down does not take place. So in this, the intention to sit down is the cause, which is here mentality, nama, and then there's the physical process of sitting down, which is the result or the effect, and this is materiality. And both of these are true. Both of them are a definite reality. Now, when one sits down, this is not because of some Brahma Atta, some supreme being, and but rather because there is an intention to sit down, and there's no Brahma and Atta involved in this process of sitting down. All we find is just a cause and effect relationship, and because of an intention to sit down, the physical process of sitting down takes place. So there's no creation here. There's no Brahma Atta. Brahma Atta does not exist, and this Brahma Atta does not create this process of sitting down. This becomes very clear. And when this becomes very clear, then a meditator will no longer waver and will no longer be indecisive, will no longer have doubts, and thus a meditator is free from vicikiccha. And a meditator who is endowed with mindfulness sati and concentration samadhi will see that there are in the process of sitting down, or that the process of sitting down consists of only the processes which are linked by cause and effect, and there's nothing else there. There's no Brahma Atta involved in the story, and it's not because of Brahma Atta that this process takes place. So this understanding then leads one to the freedom from the belief in the existence of a supreme being, of Brahma Atta, and
there are, apart from what has been explained, there are many other cause and effect links. ပရမတ္တမဟာဗြဟ္မာကြီးကိုသူတို့ယုံကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကဂုဏ်တင်ကြီးကျူးထားတာလည်းရှိပါတယ်ပထမဂုဏ်တင်ကြီးကျူးတာကတော့ဣစ္ဆရာဆိုတာဣဆွရပေါ့ဣဆွရတေတ္တဟိန္ဒိတာနဲ့ဆိုလို့ရှိဣဆွရခေါ်ပါတယ်သူတို့ဒီပရမတ္တကြီးကိုတလောကလုံးကိုသူကစိုးမိုးအုပ်ချုပ်ထားတယ်သူကစိုးမိုးအုပ်ချုပ်ထားတယ်ဆိုတော့သူ့အလိုရည်ဖြစ်ရတယ်ပေါ့မြင်တာလည်းသူ့လိုကြကြားတာနာနာစားတာထိတာသိတာအကုန်လုံးသူ့လိုကြရပဲအသက်ရှင်သားနေတာသူ့လိုကြပဲသိတာလည်းပဲသူ့လိုကြသိရတာပဲဆိုတာပါလေအဲ့ဒါလိုသူတို့ယုံကြည်ကြပါတယ်တော့သဗ္ဗညုတဲ့သိစရာတွေမှန်တယ်အကုန်သိတာပဲမသိတာဘာမှမရှိဘူးတဲ့အဲ့ဒါလိုလည်းဂုဏ်တင်ကြီးကျူးတာပါတယ်ဧကောတူလည်းပဲတဲ့တဆူလည်းပဲရှိတယ်တယောက်တည်းပဲရှိတယ်ပေါ့နှစ်ယောက်မရှိဘူးပေါ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပြီးတော့သုခဒုက္ခတွေရဟိတောတဲ့ချမ်းသာတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့ဆင်းရဲတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါတွေလည်းကျင်းနေတယ်တဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ဆိုတာလည်းမရှိဘူးတဲ့ဘာမှမရပေါ့လေချမ်းသာဆင်းရဲပုံသဏ္ဍာန်အကောင်တည်းရှာလို့မရဘူးတဲ့ဒီလိုလည်းပဲကြီးကျူးထားပါတယ်တော့မကြီးမရဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့လေကြီးကျူးထားပါတယ်တော့People who believe in the existence of Brahma, Atta, or Supreme Being attribute the following qualities to this Supreme Being, namely Issara, or in the Pali language Isvara, in Pali or in the Sanskrit or Hindi language Isvara, which means that this Supreme Being governs the whole world. So the seeing process of a human being is controlled, is governed by this Brahmata. So too the hearing, smelling, tasting, touching process. Even the dying of a person happens according to his wish. The next quality that is attributed to this Brahmata is given as Sabbanyo, which means he is omniscient, knows everything. Then as a third quality, Eko, which means that this Brahmata is the one and only one. There are no two of its kind. Furthermore, as another quality, Sukha Dukkha Viharito, this Brahmata experiences neither happiness nor is free from happiness and free from suffering, dukkha, and this Brahmata has no form, no shape. It cannot be found. Vipassanaညာဆိုတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးတဲ့ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာပေါ့လေစီးကြောင်းကြီးလို့ဆက်ဆက်ဖြစ်နေပုံပေါ့လေသူ့အကြောင်းနဲ့သူ့အကျိုးနဲ့စီးကြောင်းကြီးလို့ဆက်ဆက်ဖြစ်နေပုံရှင်းရှင်းတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုမှတ်နေရသိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ရဲ့နာနဲ့ယုတ်တရားတွေဟာအကြောင်းပဲဖြစ်တာမဟုတ်ဆိုတာလည်းရှင်းသွားတာအကြောင်းနဲ့ဖြစ်ရမှာလည်းပဲမဆိုင်တဲ့အကြောင်းကြောင့်မဆိုင်တဲ့အကျိုးဖြစ်တာမဟုတ်ဆိုတာဒီလိုလည်းပဲနားလည်သွားတယ်အဲ့ဒီအသိဉာဏ်ရသွားတယ်အဲ့ဒီအသိဉာဏ်ရသွားတော့သမ္မောဘိနိဝေစဆိုတာပါလေကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကြအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်မသိသေးခင်ကသူအကြောင်းနဲ့သူအကျိုးပေါ်လေရှုနေရမသိသေးခင်ကဆိုလို့ရှိရင်အကြောင်းနဲ့ဖြစ်တာမဟုတ်လေသလားမြမကြီးကဖန်ဆင်းတာများဟုတ်လေသလားဆိုတာပါလေယဝတ္တန်တွေအမျိုးမျိုးဖြစ်ခဲ့တယ်
ရှိတယ်လို့လည်းပဲထင်တယ်မြမကြီးဖန်ဆင်းရှင်မြမကြီးရှိတယ်လို့ထင်ခဲ့တယ်ဒီတော့အမှန်တိုင်းမသိမှုသံမောဟဆိုတာပေါ့လေတွေ့ဝတဲ့မုံဝတဲ့ကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုယ်ပဲပြောပြောမရှင်းလင်းတာပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးထူထပ်နေတော့အကြောင်းကြောင့်အကျိုးဖြစ်ပုံလည်းမသိဆိုင်ရာအကြောင်းကြောင့်ဆိုင်ရာအကျိုးဖြစ်ပုံလည်းမသိတော့ဓမ္မအကြောင်းပဲဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အစွဲဝင်လာတယ်ဓမ္မကြီးကဖန်ဆင်းတယ်ဆိုတဲ့အစွဲဝင်လာတယ်တိမမှုနဲ့ယုံမှမှုတခါတည်းဓမ္မရောက်လာတော့တာပါပဲအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သိပြီဆိုလို့ရှိရင်အကြောင်းပဲဖြစ်တာမဟုတ်ဆိုတော့အသိရှင်းတာနဲ့ယုံမှမှုလည်းကျင်းသွားတာပဲသူအကြောင်းနဲ့သူအကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံရှင်းရှင်းလင်းသိတာနဲ့ပဲခုနမဟာဗြဟ္မာအစွဲလည်းပဲမရှိတော့ဘူးအမှန်မြင်သွားတော့ယုံမှလည်းကျင်းသွားတာပဲဒါဆိုလိုပါတယ်တော့ဒီတော့ဒီအသိဉာဏ်ရဖို့ဆိုတာကတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်နေတဲ့နာနဲ့ရုပ်သဘောတရားတွေကိုဟောဒီသူတို့ဖြစ်ဆက်မှာလိုက်ပြီးတော့ဘုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ရှုရပါတယ်In order to be free from this wrongful belief, one needs to discern things according to reality. Yata bhuta, yata bhuta jnana. And one clearly needs to discern this flow of cause and effect links again and again and again and again. And then one will come to understand that phenomena are occurring not without a cause, and one will furthermore understand that the phenomena are occurring not because of an unrelated cause, an irrelevant cause. Now, when this kind of knowledge does not exist, does not develop, then a person is said to suffer from sammoha binivesa. And before this understanding of cause and effect arises, one may think that phenomena have been created by the Brahma Atta or by some supreme being. And the term sammoha, the term mentioned earlier on, sammoha means delusion, and actually it's a thick type of delusion, many layers of delusion. So when one does not know clearly, then one might believe that an irrelevant cause leads to a certain result or effect. And being deluded, a wrongful, or at this point, then a wrongful belief will arise. On the other hand, distinctly knowing or discerning the cause and the effect, one will be free from the belief in the existence of a Brahma Atta. And in order to gain this knowledge of the discernment of cause and effect, one has to contemplate according to this way of satipatthana. The ကျောင်းနဲ့ကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံတွေကတော့အများကြီးရှိပါတယ်။ဒီလောက်ဆိုနမူနာဆိုရင်ဒီနားလည်းလောက်ပါပြီဒီမှာ။ဒီမှာတစ်ဆက်ဆက်ပြီးတော့ရှုတဲ့အခါမှာ
ကြောင်းကျိုးဆက်တရားတွေပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံလေးတွေပေါ်လည်းပြောက်နေတဲ့ဆင်းရဲပုံလေးတွေကောင်းစားချမ်းသာတဲ့အတ္တအနုဇာလေးမရှိပုံနေပါလိမ့်အဲ့ဒါတွေတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ဟောရအောင်မှာပေါ့ဒီနေ့ကတော့တဏှာပြည့်သွားတာနဲ့ဒါနဲ့ပဲတော့ကြအောင်စို့There are many such causal relationships, and this much, however, in terms of an explanation, should be enough. And when one continues with one's meditation practice, then other knowledges will unfold, and meditator will understand how objects arise and pass away, how they change. Also, a meditator will understand the unsatisfactoriness of formations, dukkha, and their absence, and the absence of a self, anatta, and all of this has to be, or will have to be, explained. Today, however, the hour is up, and with this, the Venerable Sayadaw would like to conclude his talk.